Wah, ya panikang aji parata kata. Oh, inggih. Asapunapi wiakti santukan Sang Hyang Aji Maha Barata puniki? Sangkaning budi sang kawi. Wiwitan pikayunan Ida Sang Kawi Raja. i jagat tigané. Tan mijil sangké Panca Maha Buta. Indik ipuné medal wiwit saking Panca Maha Buta. Inggih. Ri panedenging Kartika masa, rikala pagantosan mamargi Ida Sang Prabu. Tontang pradésa ri hawanira kapuramya. Kakantenang riantuk Ida kawéntenan pajajahané, sané lintangin Ida wiakti dahat ngulangunin. Weluah mageng katemu dénira tirta dibya. Makatah tukad mageng-mageng pangguhang Ida, saha genah patirtané sané mautama. Udyana cara kapamani. Wénten taler tetamanan maka miwah telaga, sané toyannyané ning tan paleta.